Mainit pa. Sausaw mo yan sa masarap na toyo. Mm. Hi guys, 25 reals lang. Dalawang rice, malaking half chicken, and meron ng mga side dishes. So yun. Tas ang pinaka importante dyan guys is unlimited soup. Wow! Soup pa lang, ulam na at sulit na. Ay tayo. Dapat binili, no? Kain tayo guys. So syempre unlimited to. Lagyan natin. Kain. Mm. Grabe guys, ang sarap. Sulit na sulit yung 25 pound. Unlimited, meron din sauce. May toyo. Ooh. Grabe. Parang na-miss ko yung mang inasal sa Pilipinas. Mm. Wow. Sulit. Mm.